Covid-19 tawh kisai thu theih ding pawlkhat. Covid-19 thu i gen ma-in ah virus i cih in bang hiam? Virus i cih pen mit tawh a kimu zo lo a neu mahmah natna lungno. Tua virus ah nam nih om in ah DNA virus ahih kei leh RNA virus cih om. Hih Covid-19 pen RNA virus. Nidang lai-in ah ganhing sunga om virus-te pen mihing tungah nungta zo lo. Mihing tunga om virus-te pen ganhing tungah nungta zo lo. Cihnopna ah ganhing tunga om natnate pen mihing tungah kimu ngei khol lo in ah, mihing tunga om natnate pen ganhing tungah zong kimu ngei khol lo. Ahi zongin ah tu lamlam ciangin ah ganhing tunga om natnate pen mihing tungah kimu bek tham lo in ah, mihing tungah natna ahi zongin ah sihna hong pia. Hih RNA virus tawh kisai in ah 2002 kum in ah Sen gam mah panin ah a piang ahi SARS coronavirus pen ganhing tung pan mah in ah mihing tungah hong tung hi. Tua SARS coronavirus pen zong bak le hih zawhngeu nam ahi, ei pau in ah bol a kici tam maw? Tua panin ah mihing tungah hong tung in ah natna tuamtuam bek hong pia tham lo in ah sihna nangawn hong pia. Tua SARS coronavirus a ngah mi 100 lakah mi 11 si ci uh hi. Tua zawh 2013 kum in ah Africa gamah Ebola virus a cih khat hong pawh leuleu in ah, tua Ebola virus pen zong pen bak le zawng panin ah mihingte tungah hong tung in ah natna tham lo in ah sihna tampi tak hong piangsak. Tua Ebola virus a ngah mi 100 lakah mi 70 bang si ci. Tu-in ah i buaipih ahi Covid-19 coronavirus pen 2019 December kha in ah Sen gam Wuhan khuapi panin ah hong piang in ah, amau genna ah bak mah le hih tuipi sunga om ganhing tuamtuamte i sa le gul pana mihingte tungah hong tung. Hong tung in ah natna bek tham lo in ah nawngkaina tampi banah sihna nangawn tampi tak hong piangsak. Hih Covid-19 a ngah, natna a ngah mi 100 lakah mi thum pan mi li si. Tu ciangciang hi in ah, ahi hangin ah hih a si tawh kisai in ah etkik ciangin ah hih Wuhan khuapi sunga satote i ah a genna ah kum 80 valte hi leh mi 1000 panin ah mi 148 bang si in ah, kum 60 valte ahih leh mi 1000 panin ah mi 36 bang si in ah, kum 10 panin ah kum 60 kikal thahat lai zaw deuhte ahih leh mi 1000 lakah mi nih mi thum si in ah, kum 1 panin ah kum 10 kikal ahih leh mi 1000 lakah mi khat hong si hi ci in ah amau na gen hi. Tua ahih leh hih Covid-19 in ah bang mel bang lim pua? Covid-19 pen a genna vuah a dang virus dangdangte sangin ah lianzaw, zonggikzaw in ah a pualam ahi zongin ah huih sungah sauveipi nungta lo ci hi. Ahi hangin ah hih a pualamah amah i nuntak zah pen kibang lo. Huih sung ahih leh amau genna in ah nai 3 sung nungta ci in ah, a dang van khat peuhpeuh tungah hi leh ni 3 bang nungta zo ci hi. Tua ahih leh hih natna koi dan in ah mihingte tungah kilawh hiam, kikoici lawh cih ensuk le hang in ah, a tomno pen ah mi khat khit pan a khat a kilawh, mi khat pan mi khat a kilawh. Cihnopna ah natna nei mi khat panin ah mi khat a kilawh. Gentehna in ah tua natna nei mipa khat pen bukkhuh ahi zongin ah a napnitna pan a paikhiat lungno pen a dang mi khat i mit ahi zong, nak ahi zong, kam ah tu leh tua mipa kiang kilawh thei. Ahih kei leh tua natna nei mipa a khuh ahi zongin ah a napnitna pan a paikhiat lungno pen i vanzat khat peuhpeuhte ah tu in ah a tukna i vanzatte pen van khat peuhpeuh pen a dang khat in ah lawng kha ahi zongin ah va sukha in ah tua a sukkhakna khut tawh a mukte ahi zongin ah a kamte ahi zong, a nakte, a mitte lawng kha leh tuapa kiangah kilawh thei. Cihnopna ah tho pet hanga a kilawh zong hi lo. Huih sungah a leng valval pen mi khat tungah tu in ah a kilawh cih dan zong hi tuan lo hi. Ahi hangin ah tua natna nei mipa khat a khuh pen a paikhia, a lengkhia lungno pen a dang khat kiangah a tuk zawh nangin ah pi 3, pi 6, pi 3 panin pi 6 ciang bang tua lungno pen kilawm zaw. Ahi ciah natna nei khat peuhpeuh tawh kinai in ah buk khuh ahi zong khat peuhpeuh hong hih kha le pen a dang khat kiang kilawh thei hi pah. Tua leh hih natna lungno pen i pum sungah hong tung leh bangci? Hih natna lungno i pum sungah hong tung zawh ni 1 panin ah ni 5 sung pen bangmah kici khol lo. I ci zong sa lo in ah bangmah zong Kawlpau in ah letkhana zong piah lo. Ahi hangin ah hih natna lungno i pum sungah hong tun zawh ni 5 panin ah ni 19 kikal pen i ci sa thei, buk khuh thei, naptui thei, i ci i sa golh, tokui letkhana i cih mate i ci i sa golh in ah na thei. Ahi hangin ah a tamzawte in ah pen buk la khuh lo, ci la sa lo in ah zong ci le sa golh cih bang om lo, naptui cih bang om lo in ah hoih kik ziau thei lel hi. Tua hi leh hih natna i ngah loh nangin bangci kidop ding, bangci kidal ding? A pualam pan inn ah i tun ahi kei leh na khat peuhpeuh i lawn khit, i sukkhak khit ciangin ah i khut pen satpiang tawh sil ding thupi pen ding hi. Hih COVID-19 coronavirus pen a nel tawh kituam ahih manin ah satpiang tawh i sil ciangin ah tua virus pen si zo pan ding hi. A nihna ah a kisam lopi-in i muk, i nak, i kam, i mitte khoih supsup lo ding. A thumna ah mihon kimuhkhopna nei lo ding. Mihon omna pel ding. Ahi theih lai sung teng pel ding cihna hi in ah, a zenzenin sihna khawngah mihon omna kipelh theih lohna ahi a leh mi khat le khat pen a tawm pen pi 3 ta kihal ding. A tawm pen pi 3 ta kihal ding. Tua pen thupi ding. Bang hiam cih leh amau i gen nai leh social ahih kei leh physical distancing ci. A kipelh thei lo mun ahih kei leh mi khat peuhpeuh tawh i kimuh ding ahih kei leh a pualam i paikhiat a leh khat le khat, mi khat le mi khat pen a tawm pen pi 3 kihal hamtang ding cihna. Tua khit teh tha om ding, hanciam ding. I pum sungah natna hong mawk lut theih loh nangin ah i neu tung panin ah Pasian in hong piak ahi natna dalna tha khat i pum sungah a om den. Tua tha hoih peuh leh natna lungnote pen a pualam panin ah natna lungnote hong lut lo ding cihna hi pah. Natna lungno pen a pualamah a om den. Ahi hangin ah hih i pum sungah Pasian in hong piak i natna dalna in a zawh nak leh i pum tungah bangmah nawngkaina hong pia lo. Tua ahih manin ah tha om ding thupi ding. Ihmut cimsak ding. Ihmut cimna in ah bang hang thupi hiam cih leh ihmut sungin ah i pum sungah bangteng piang hiam cih leh ihmut sungin ah i pum in ah, i pumpi in ah cytokines a cih dat khat tho. Tua cytokines pen den a i gensa natna dalna adingin ah a thupi mahmah dat khat ahih manin ah tua dat pen i ihmut sungah thut ahih manin ah tua dat a tawm a leh natna a pualam pana natnate pen ei sungah hong lut pai ding hi pah. A zenzen ah hong lut a leh zong kido zo lo ding hi pah. Mehteh mehgah tam nek zawk ding thupi. Hih pen tam gen zong kul lo. Mehteh mehgah sungah a thupi pen vitamin C pha ding. Tua khit ciangin ah antioxidant ci-in ah gu a piangsak theite a phiat ding tam pha hi ciangin ah mehteh mehgah tam ne le hangin ah ei i natna dalna zong hoih ding, natna hong lut le zong dal zo ding, natna hong lut loh nangah zong dal pah ding, tua hi pah. Tua khit ciangin ah exercise bawl ding zong thupi ding, kimawl zel ding zong thupi ding. Bang hang hiam cih leh i kimawl sung tengin ah i pumpi in bang tho hiam cih leh T cells ahih kei leh NK cells ci-in ah tho. Tua T cells, NK cells te pen bang a dingah thupi hiam cih leh a pualam pan natna i pum sungah hong lut loh nangah a dal, i kimawl bek ciangin tuate thuat ahih manin ah kimawl zel ding le exercise bawl zel ding zong thupi ding. Tua ciangin ah zato lam panin ah pai loh nang hong kigente ahi zongin ah, mihon omna ahi zongin ah, a tuamtuam cinate omna ahi zatote a kisap lohpi in ah pai lo pah lel ding. Tu ciangciang pen vaccine i cih zatui paw nai lo ahih manin ah ei upmawh thu le mi mawkken thute tawh zatui mot lei lo in ah mot nek loh ding. Siavuan siamahte i hong piak zatui zatang lo buang mot nek lo ding. A tawpna le a thupi pen ah i lungnuamsak ding, lauthawng lo ding. Bang hangin ah lungnuamsak ding thupi hiam cih leh i lung a kham ciangin i pumpi in ah cortisol hormone a cih khat tho hi. Tua cortisol hormone pen i pum sungah tam le i natna dalnate thanemsak ahih manin ah a pualam pan natna hong lut le zong tua i natna dalna in ah dal zo kei le i sungah nawngkaina tampi tak pia ding, kidal zo lo ding ahih manin ah lungnuam a om ding, lauthawng lo lo ding. Lauthawng lo lo ding cih ciangin ah lau lo ding cihna hi lo a, pilvang taka om ding. Zato lam pan hong kigen ahi zongin ah siavuan siamahte i hong gen thute mangin ah hih peuh lengin ah hih COVID-19 pen ei a dingin ah lauhuai lo lo ding le tampi tak a kilawh loh nangin ah ei mimal kim khat ciat in ah hanciam in ah Pa Pasian tungah thu ngen le hangin ah kizo zo ding hi ci-in ah hong gen nuam ing. Ka lungdam.